Los problemas en la articulación mandibular y de la mandíbula son bastante comunes hoy en día, sobre todo por el bruxismo, que es apretar los dientes o durmiendo o incluso despierto. Con la quiropráctica se puede solucionar estos problemas con ajustes muy específicos donde apoya la mandíbula y quitar bastante tensión y los problemas que ello conlleva, como dolores de cabeza, cervicales, dorsales, etc.